Ja mensen, goedemiddag. We waren allemaal Odi. Mi hoop we allemaal emeken boom angane masaragado. Sameken gudon tapu natuurlijk. En utrefeshi saifsa. Utrefeshi den beweging saifsa. Dat de mawani tapu imofo nanga geweld. Maar te wani fit nanga wamang. Yunego val ama aan voor achter. Yunego val wama aan voor baka te wan fit nanga wamang. Te wan fit nanga wamang. Inego nanga 100 man go fit nanga amang. Dan wan dede osomi bij de mensen. En a eerste verklaring saminaki. Giden skoutu. A eerste verklaring saminaki. Te wie lezen a eerste verklaring. Te wie go luku de videobeelden. Dat we shidak de man konami tapu. Enke busimeti. De man naki minanga stonami baka ede. Da mi fadong. Da baka dati de man val mi aan. Enke busimeti de man val mi aan. In bereken tak de abo persandu asan disi. De man ook is den strafu. Bikanono alasani de na skoutu anu. En de skoutu. Mugo teke de maya soto. En no de mi taigi de afkatif mikaba. Dat de man mu bigi. Tede skoutu e drai nanga a case. Dat de man mu benader a nieuw korpschef ook toe. Plus de man mu benader a PG ook toe. Tede man e drai nanga a case. Bika den criminele aboppers disi. De man mu soto. Mi besoru omelanga badat de man dis na criminelen. Mi besoru omelanga kabadat de aboppers dis na criminelen. No so inogo falwama aan nanga 100 man. Temi luku a video. De opname. De camerabeelden. Dat we zien dat de man dis kon val mi aan anga 100 man. De man nak mi nanga wasan na mi baka ede. De man nak mi na mi baka ede nanga wasani. Fringi na doti. De man no konami fu confetti. Dat face to face fu confetti nanga mi. De man no do asan dati. De man nak mi na mi baka ede nanga wan hebisan. De man nak mi na mi baka ede. Fringi na doti. Baka dat de man tek ome sturu. E konanga ome sturu. A dat den bewijzen e taki. Dus justitie. OM de skoutu. De manja. Umugo teke de man snel. Soto. En azak disi no moet draai langa. Bika we schakel buitenland ook toe in. En we schakel den PG, APG we schakeling ook toe in. En we schakel a korpschef ook toe, we schakel in. Bika, de manja musoto snel. De aboppers disi musoto snel. Nefo, mi no wani karyune inasan disi neef. Mino wan karyu ne inasan disi. Bika ano you doing. Mana you chai de aboppers kondape. Na you besor mi dat de aboppers ook kondape. En you schrijft na skoutu toch? You schrijft na skoutu. En sami even de frame nou. Azak be de na leiding. Baka leiding. Azak go na nieuwe grond. Baka nieuwe grond. No azak. Go na kapitale delicten. Dat want taki poging tot moord. Nangamoro hebi strafu de dape. Kapitale delicten azak go door no. En de man voor kapitale delicten. Hoe abi fu pak azak die serieus aan. Politieambtenaar want taki. Wist na you picking doan strafbare feit. Wist na you. Da, je pa doet een strafbare feit. Wist na je ma doet een strafbare feit. Amusoto. En hoe abi den bewijzen, hoe ab den beeld, hoe abi. De aboppers zijn doe a feit disi. Mi besor unu, omelanga mi besor unu. Dat de meeste voor de aboppers man dis de man criminelen. Wees je nou toch? Mi besor wi omelezi. Dat de meeste voor de aboppers man is naar criminelen. De aboppers die zie, de man
alle de vakbeweging, man. De man bedreigt alle de verpleegkundigen. Ome journalisten, de man bedreigt. Dan omi go nou aan dede oso voor een familie. Wan familie dede mi go nou aan dede oso. Dat de man kon val mi aan nanga bijna 100 man. Uluku a video. A bewijs de. Dat wan abopper e bel. Wan abopper e bel. Limburg. Cliff Limburg. A mij bel. Mosoru van de man die is LA. Van de aboppers die is gevaarlijk. Van de man die is LA. Dat wan de crimineel e bel. Cliff Limburg. A mij bella man. Da mij sora man tak. Cliff. Make me kona you. Make me converteer you van san waka. Mi sabi van san waka. Terwijl a don abob masa e bel dape. Amano sabi dat Miranda abi ala den beeld. Materiaal. Amano sabi dat Miranda abi ala den video materiaal. Miranda abi. A kost mi furu money. A kost mi boom furu money fu fen ala den video materiaal. Maar ala de materiaal u abi. En me begin taki vanuit ja. A abob masambe de dape. Want na yuna be wanf de leider toch? I be weri helemaal bruin. You ede piri. Je bent kaal. You be weri helemaal bruin. Anga abigi skin abob per sambe de dape. Abigi skin rasta abob per masambe de dape. Nanga a abob per masambe de dape sande. San e karen schreef papito. Papito. Miere yuna bravo boy na so meere. Mi no sap if na true. Brada, u go melden wie na den keel rustig. Want tedema ook tek unu ano mooi giwi. U go melden wie na den keel rustig. Dat no mi boan soor unu. Bika u abi ala den bewijzen u abi. U abi ala den beeld u abi. Fosi u bewani lei. Ubo ani meke lei fosi. Dat mi poor go to Kitty. Dat mi do omensan terwijl next mi no do. En temi de no an preste me gwe. Altijd me poor mi go to Kitty. Want a Kitty bigi talk. En a Kitty langa. Dat altijd me poor mi go to Kitty. Sawi do. Ubo mi ook toe. Ubo alleer tas voor mi. Ubo roken toe. Ubo mi telefoon ook toe. A 31 telefoon voor mi. In. Uberhoef mi auto sleutel. Na sleutel king mi ben bel. De man sleutel koning mi ben bel. De man kon kinki a heerstroto van wagi. Uberhoef mi auto sleutel. Uberhoef mi telefoon a 31 Uberhoefing. Plus Uberhoef om een trapapira sabe de in a blakatas voor mi Uber ook toe. Dus de man die zie. Nou, wat testis de man pleeg. Want slag binnen de abob. Dat de man die ze pleeg. Want slag de man die ze pleeg, lieve mensen. Mensen, mi bebaar unu. En mi bezor unu omelezi. Dat de man die ze na criminelen. We je nou toch? We je nou toch? En suma na de masa ipina. Suma na de masa de mai kop. Na baka buba e kop. Na amoxide na yespol. Lukusa de man na pauisi. Pauisi. Lukusa de man na pauisi. Pauisi na blakamantu. Na amoxide na yespol. En na abob de na yespol. Lukusa de abob man disi bedunanga asawini. Asawini na wan blaka vrouw toe. Lukusa de abob man disi bedunanga poki di ana poki. Dus mensen. De abob man disi. Na de man epina blakaman. Na de man trong are di musu fu epina blakaman. En na bravo de na atop. Na bravo de na atop. De man disi de abob man disi. De man disi na wan organisatie. De man na wan organisatie de man disi. Ugoluku a beeld. Sa de man edu in a beeld, a video beeld. Goluku sa de edu lek agu. Goluku sa de edu lek busimeti. De goede niet nagesproken. Maar de man zo kies den pai. Vroeg of laat, de ook kies den pai. En karma ook toe, en wacht die de man. Dus de man die zit in contact rommel.
Of te den kon tegen you. Verwijder den puru. Den beere ben meer dan dat etaki. De legi ben meer dan dat ben meer dan dat abisane loop na fesi. Dus de jaruzu tap mi fesi. De man nak mi na san na mi baka ede. Trowe na grond. Beschadig mi nosuja. Beschadig mi fesi. Beschadig mi fes ede ja. De man nak mi na waston. Fringi na grond. Dus de man is na jaruzu man. Criminelen. Omdat me tak mi mening. Me tak mi mening. Me gimme mening ja. En ik heb een grote mond ook. Kom speciaal voor Pina Blakabuba. De criminele aboppers, die de man die kon speciaal voor Pina Bakabuba. Pina Bakaman. En na den wawang ewaninyang. De man wawang ewaninyang. Dus a aboppers sambe de dape apire de wang. U abi uta beeld. U ab ala de video beelden u abi. Go meld you na de skoutu. En amasai karen schreef papi. Papito, papi, miere, mi kies informatie, miere dat you nou een boy voor Bravo, mi no sap if not true. Go melde you na den kill. En Bravo no man do next giwi. Bravo no man yepi. Bika usabi dat OM eluru Bravo toe. En OM eluru de man voor Abob toe. In bereken tak na omen lijf wacht voor Bravo de man teke strot ook ba. Na omen lijf wacht voor Bravo de man teke strot ook. Bordeaux schreef de man stroto. No Bordeaux na long ai long kibri. Dus unom denk taki Bravo o ma yepiwi. Dus a bigi skiman sambe de dape. A pire de man sambe de dape sambe weer bruin. A pire de abopper sambe de dape sambe weer bruin. Nanga arasta man abopper sambe de dape a bigi skiman. Nanga aredi boy a shabeng papi papito. Sami be wan bar odi amano wani bar mi odi. Baka dat mi koi rip sa de man nak mi nanga wan stontap mi ede. Ugo melde wi na de skoutu. Bika usabi sawi, usabi wi alamala wi sabi. Ugo melde wi na de skoutu. Den aboppers san compleet a feit disi. Den turn san compleet a feit disi. Den turn aboppers san compleet a feit disi. Ugo melde wi na de skoutu. Da astrafu nou hebi tumsi. Want de man ook take you. De man ook nanga hebi gon na you tapu kon take you. De man ook nanga hebi wapens na you tapu kon take you. Bika na wat slag upleeg. En unom denki dat Bravo o ma yepiwi. Bravo no ma yepiwi. Di Bordeaux longo kibri. Bravo no ma yepi Bordeaux. Die de man teke om een lijf wacht om een bodyguard voor Bravo soto. Bravo no ma yepi. Bravo no ma sete. Seke. Dus den aboppers zijn compleet a feit dat hij zijn compleet a terrorlag tap mi. Ugo na de school to go melde wi. Bikate de man ook kon teke wi. De man ook kon nanga hebi wapen kon teke wi. Misor kan hij kaba. Dat kan hij. Je moet schrijven a korpschef wan briefie ook toe. En je moet schrijven a PG ook toe wan briefie. Dat de criminele aboppers die zie. De man die moest go snel. Zo snel mogelijk de man die moest go achter slot en grendel. Bika de man die na criminelen. En mi betagui om me lezen. Dat die apartheid die zie abop. De criminelen lei in apartheid die zie. Na dede osomigo. Na dede osomigo. Akel san dede. Amana wan so tu pagimi. Wale speki kel. Me begi gadogi amang. Amana wan so tu pagimi. Bigi wan pay you de. Me begi gadogi you. Rest in peace. Make your soul rest in peace. Na dede osomikon. Eerste day. Tweede day. Derde day. Alasani ego rustig. Committee a vierde day. Da anefo esormi dat Benny de aboppers okon. Benny de aboppers okon. Anefo esormi. Maar anefo sa esormi asan dati aman schreef na wan bigi skoutu. Na wan hei skoutu de dape. En a man schreef na wan skin man fu Bravo. Amai wuro kogi Bravo ook toe. Dus die ama esormi dat de aboppers okon. Dan misor ama dat oké. De aboppers mag kon, de man de welkom. Want na wan dede oso it uide. Pede mas don
misdong ongeveer 20 meter van ze vandaan misdong. En mi go dape na de oso. Na den 4 euro, 3 euro smiddags mi doro dape kaba. No was man no be de dape. Dape mi parkeer mi wagi. Pe mi parkeer mi wagi na dape de abopos goston. Want da mi wagi bede, rechts achter hun mi wagi bede. Da me koiri fu go tek mi wagi fu gwe. 12 uur, 1 uur zo ongeveer. Me koiri fu go tek mi wagi fu gwe. Da mi wan tak de man odi even. Mi wan gi de man odi. Gecondoleerd, mi wan gi de man odi. Da di mi wan gi de man odi. Da wan de man papino. Asya ben are di man. Da man wan tak mi odi. Da mi takabung, da mi koiri psa go me koiri gwe. Da wan de man nak mi nanga wan stone na mi baka ede. Wan de man nak mi nanga wan stone na mi baka ede direct. Da di ama nak mi nanga aston, mi no shisma nak mi nanga aston. Da mi fadon direct. Da mi fadon. Mi fadon tap mi fesi tap abbe tegel passi mi fadon. Da den beesten, den meti, den dagu, da de ma tek ome sturu e bonk tap mi tek ome sturu e bonk. A dat meisje later tap a videobeeld. Want ala de videobeeld mi abi. En a tafra voor de abob man, ala de videobeeld u abi. Ala de materiaal u abi. Dus de skoutu, go teken de man disi snel, soto. De aboppers disi, rechercheurs, doe recherche roko, go teken de base disi, soto direct. Go teken de disi, soto direct. Bika de man disi, e wani intimideer alasma. De man e wani alasma mus vrede ding. Dus, den criminele disi, de man e hoort in een samenleving. De man disi, na criminelen. Go teken de man, soto de man. Wisi 10 jaar strafu gi de man disi. Mek de man disi soto. Bumbu fast de man mu soto. PG, adena you. Korp chef, adena you. Asan sa de man doja, na wan politiek aanslag de man do. Bikami de ina politiek. Mina ondersteunende woordvoerder voor BEP. En a man die kare schreef Gary man. Amanom complei boema no. Gary man, Gary bravo. Na amadati be go film mi oso. Go take video, go film mi oso. Pets amasa go na abob. Na de man dati be go film mi oso. Taki ya luku so wagi Miranda erei. Ya luku pe Miranda etang. Dus de man die zie. Nanga so criminele activiteiten de man de bezig. A heer abob die zo criminele activiteiten de man de bezig. En de man beraam a feit die de man meke de afspraak die van tevoren. En daarom te luku a videobeeld dat je ziet dat de man kon een voorbedachte raden. De man meke de plan dat de man kon een voorbedachte raden de man kon. Maar mensen, if je be wani feti, dat kan konami dat je tegen me dat je wan feti toch. Man-to-man talk, face-to-face talk. Maar nee, de man ook man-to-man, face-to-face voor confetti. De man borof bakasei, die mi koiripsa, uluku a video bewijs. Die mi koiripsa dat de man tek wan sani wan stong, de man tek of sang, of wan gongolf, dat de man nak mi na mi baka ede. Fringa doti. Dat de man tek ome stong, e bonk, ome sturu, e bonk taf mi. En of asan dat mi bego dat pena dede oso mi bego. Dus den beest disi, de satan disi, den kunu disi, okiswi pai. Na altijd mi soruka ba dat abob, de man disi, criminele lai in apartheid disi. En den criminele disi, de man wani itaki atru. Den criminele disi, de man wani igiu mening. Daarna de man disi wantoron president. Lieve mensen, na den criminele die swan president. Te den criminele die stron president. Dat ik kan sabi dat akondre dis klari. If den criminele die na den crimineel basi. Tron president. Akondre dis da klari. Wees je van mij gedrag den toch? Vakbond no mantaki. De verpleegkundige no mantaki. De leerkrachten no mantaki. De vakbondbewegingsman no mantaki. Alasma de man die e intimideer. Wel, mi ben in Miranda. Na laatste man zou ik proberen voor kon intimideer. Want als aan dat na ook. En na noem je taki. En noem je taki politiek sani ook toe.
Unom denk dat je omdat u kon nak me as tongi mankeri, dat we tap mi mofu. Asan dat na iwoko, na noem yo taki politik sani. Na noem yo go live taki abra politik sani. Umusabi asan dati. Ano wi abi agorontapu. Ano abob abi agorontapu. Ano aboppers abi agorontapu. Na altijd me blokkeer desmadisi. Omdat me sabi tak desmadisi abi agumaniri. De goede niet nagesproken. Maar de meeste of de abi agumaniri. Busi maniri. Meti maniri de abi. Daarom te me go live. Dat omen de dekon. Dat dekon schrijf omen sani. We zien dat omen voor de me blokkeer. Te me e blokkeer you. Dat want tak me no wan contact nanga you. Me blokkeer ding. Allemaal me blokkeer. De mektra accounts de kombaka. Me blokkeer ding. De mektra accounts de kombaka. Me blokkeer ding. De mektra accounts de kombaka. No, me blokkeer passa. Me blokkeer passa 500 aboppers. Sa me blokkeer. Want de man die zie, de no abi verstang. De aboppers die zie, na so geweld de edenki. So feti de edenki. En te de go feti, de nego nanga 1 man of 2 man. De go nanga 100 man. 100 tegen 1. 50 tegen 1. Adat je kar feti. Tebe wani feti if je wan feti graag. Ibe kan confetti 1 tegen 1 toch. Ibe kan face to face dat je confetti toch 1 tegen 1. Maar je kon nakis mananga stontrowe. Dat je tek om een stouru e bonk. Plus dat je kon nanga bijna 100 man. Aso we feti. De sandat na dagu edu de sandati. De sandat na lafaard edu de sandati. De sandat na stun edu de sandati. En het zal me niet verbazen. Because de abob maya. De abob samaya. De basi voeding. Na criminelen ook toe. En hoe sabi dat de basi voor de man die zie. De basi. De man die zie basi doet om een crimineel sani ook toe. De basi voor de man die zie. Na eigenlijk. Bijna een kataki de basi voor de man die zie. Doe om een sani ook toe. Na om een sani de man die zie. Basi doe in a kondre die zie. De man die zie basi. Hoe sabi taki de man basi na bankovervaller. De man die zie basi beroof om een bangi. En daarom. Hoe zou dat doen no? Hoe zou dat doen toch? Dus de man is de abobs man die zie. De goede niet nagesproken. Maar de man is na criminelen. Na zo de geboren en na zo de tante den dede. If we make a fout. U stempelt de maya enke president. U dede in a contradictie. U dede in a contradictie. Amoro bigi feyanti fu blakama in a contradictie. Amoro bigi feyanti fu blakama in a contradictie. Na abob. Na de aboppers. Na amoro bigi feyanti fu blakambang in a contradictie. Amoro bigi feyanti fu bakabuba in a contradictie na de aboppers. Na aboppers. Omdat de man die zie. De man lobby a geweld sani. Mino abi gong. Mine koi danga gong. Mino abi no wa wapen. Mine koi danga wapen. Mina mi anu mi abi. Anga mi anu me koi. Da if you want feti. Dat je kan kon face to face talk. Je kan kon na mi face talk. Inom nak mi nanga stomp na mi baka e de trowe na grond talk. Dat we kon nanga bijna 100 man. We teki sturu e bonk. Anga bijna 100 man. 100 tegen 1. Bijna 100 man tegen 1 man. Na so we vrede. Na so we vrede Miranda. Na so we vrede Miranda dat we kon bijna 100 man tegen 1 man. Wel, asan zou doen dat pena e do de sandati. En wie sandu asandati. Jullie zijn krilen. Daarom na 20 jaar kopie de mam nakiwi. Na 20 jaar. En unom denk dat we man kon stop Benny Miranda ftaki. Unom denk je dat we man kon plak Benny Miranda mofo ftaki. Na noem yo taki. En na noem yo go live. No de. No te mi luku mi telefoon. A aantal nyungsu sa wan tak na mi. A aantal TV sa wan tak na mi. A pasa 20. A pasa 20 media nyung say bel mi alagadu day. Sa wan tak na mi no. Last. Di mi bego na limbo. Dat te mi etaki de sani soms. Over cortex, prefrontale cortex. Over hippocampus. Over neuronen. Te mi etaki de san dati. Da. Den abobs ma disi. Da de kosi. Dat de taki na laulau sanya itaki. Ano sabi sa itaki. De san dati ne bestaat. A ontwikkelen sami kisi kisa ontwikkelen dati. You basi bravo. A man dat no man knapu seimi. Bravo no man knapu seimi futaki me tosha man in misaka. Bravo a ontwikkelen sami kisi.
Amantong wasani ay nya samenleving. Manas nasa mas tempo tja man dape. En de papieren sama dat abi na bay ama bay de papieren dat na fake. Ama dat no man tak na ngami. Bravo no man tak na ngami. Bravo no man knapu sei mi fu tak na ngami. Meka kon life meka otaki. If mi taki Nederlands anga bravo na versta next. Bravo na versta next if mi tak Nederlands anga bravo. De me taki abra prefrontale cortex, hippocampus, neuronen etc. Bravo na versta next. De abops ma a la fude PTV. Maureen nepte abi fu go Google. A di Maureen nepte go Google. Maureen nepte e shitak no. Ano so masani amay taki yung. De sansa amay taki ano so masani amay taki. Fosi de abop sama icon opo. Ma de abop sama be denki taki na laulau sani me taki. De sansa me taki dape na laulau sani me taki. Mino koni moro alas ma fugunon tapu ma a ontwikkeling sami kisi. Ontwikkeling sami kisi. Da abopers no mandoro. Bravo no mandoro. Leo demandat no mandoro. Demandat me toos dema in mi saka. Demandat no man contact na mi life. If mi abrago in Nederlands den klem. De no man. En na daarom de jarusu tapu Miranda. Na daarom de jarusu tapu Miranda. Omdat de mano ontwikkeld. Luku bravo. Ome yari amande da pekba. Iere bravo contact wansanik ba. Iere bravo kon leg wansani uit kaba. Amano man kon leg wansani uit. Amano man tak next. Amalibi a heer kondregi VAP e bestuur. Amalibi a heer kondregi VAP e bestuur. Bravo de da pegi spek en bona. Bravo Abob de man de da pegi 0,0. De man die zie Abob de man jij niet regering. De man waardeloos. De man no man behaard. De man no man setu belangrijk. Den trama is het genond conversie. Den trama is het ome sani. Den trama is het ome wetten. Den trama e regel ome sani gide ding. Sa Abob edu. Abob dape euroko. Fu den baka buba op. Abob de dape euroko. Fu mesandel den blakaman. Fu den blakaman op. A dat Abob de dape edu. Da Abob nou. A grondrechten voor den bakaman. Strefi Abob no maseka. Dadelijk verkiezingen e kombaka. Verkiezingen e kon dadelijk. A grondrechten voor den bakaman. Nanga de ingi. Bravo no maseka sandati. Abob no maseka sandati. Dus de man de dape eini regering. Dat de mij denki zo concessie. Zo hout concessie. A dat Abob denki. Dat in trama is het den belangen voor ding. De mij seka grondconversie. De mij seka de wetten voor ding. De mij seka ome wetten de mij seka. E hebengiwi. Dat de man voor Abob. De man de dape inke waardeloos rommel. De man de dape inke sososani kakalashani. De man de dape. De man hij doet niks. De man hij zit niks. Mensen. Mi altijd het taki atru. En mi altijd bij kong tapu Facebook het taki atru. En ja, mi abi een grote mond. Ik heb een grote mond. En ja, mi altijd bij taki miti Abob. Dat is waar. En ja, mi is bekend. En ja, mi altijd abi een grote mond. En ja, mi altijd het taki miti Abob. En ja, bika saide. Bika Abob, desmaf mi na binnenland, desma na Godolo, desma na Dritabetje, desma na Malobi, desma na Guyaba, desma na Langu, Kayana, desma na Niolora, desma na Kamalua, desma na Bendiwata, desma na Daume, desma na Puketi, desma na Wanfinga Niki, Benanu, Tabiki Malobi, Saye, Kementi, Pousumofu, Puketi, desma na Futupasi, desma na Di, Tabiki Moitaki, Sambe Dumi, Yausa, Pikin Konde, Kisai, Godolo, ala desma fumi epina. Desma fumi epina. Tego na tapsei dat sei na tapsei. Wan parbo bier e kost 250 SCD. 1 liter benzine e kost 100 SCD. Alla de San Moro diri na binnenland dat sei. En alla desma desma stemgi Abob. Poti Abob dape. Abob vinden bijna 9 zetels. Maar sa de man voor Abob doen. De man na ando de man voor VAP.
de mai waka baka de man fu fe ya pay. Terwijl ala den baka bumbasma na tapse na binnenland e dede anga pina. Daarom me taki miti abop vaak politiek. En omdat me taki miti u politiek vaak, dat no one taki im teki stong of dat no one taki im mag teki kon nak mi na mi baka ede of teki stong kon nak mi na mi baka ede. Efi no man taki na ngami da I moet zetten wan team, wan media team dat je nodig me uit dat me kon dat we takje aan mofo. Maar in ego teke sani kon naki mi na mi ede anga bijna 100 man. You know abi aleti dati. Je hebt geen rechten om mij te komen aanvallen met 100 man. En de familie zou consormi taki ja Miranda, de man woko boom, de man fout, ma kiri atori, kiratori, notak atori, kiratori. Mi denk dat we lau. Mi denk dat we lau. De familie sai consormi dat. Ja de abob man woko boom. Asandi de abob man do dape de no woko boom. Bikana jojo su ubede. Wabe kaito bimang. Da kiratori, libatori, kirasani, fika asani. De familie sa ko sorma sandati. Mi denk takwe lau. You nom ko sorma sandati. A case disi mu onderzoek tot de bodem. En de man de ten fu abob sandwa sandati. De man mu soto. De man mu kis de strafu. Dus you enke wan familie sa ko sormi dat. Yakir atori, libi atori, no gona skoutu, fika ataki, ya muchai skoutu guainya taki, libi atori. Mi denki dat da you a famiri dati, dana por mi nanga yo pori ere. Dana por mi nanga yo pori. Da kan de tewisi wisrif na strati, da otak odi, fawaka, da akaba. Ma you no kan consormi dat, asani sa de fu abob kondu da you enke famiri da yo kosormi dat miranda fikasani miranda fikatori miranda inom gona skoutu miranda kibi atori miranda kiri atori you enke famiri no mak kosormi asandati if you enke famiri e kosormi asandati da minanga you opori da minanga you lek famiri opori da minanga you na tewe shuistref tapu strati da otak odi fawaka da akaba. Maar you enke familie no ma konsoimi dat asani sa de abob kon dudape da mim kiratori da mim fika da mi no mu gona skoutu da mi no mu do next you enke familie no ma sormi asandati you enke familie no ma soimi asandati if you enke familie eko soimi asandati da bijna me denki you doti ook toe. Bijna me denki you tingi ook toe. Bijna me denki you doti ook toe. You no kan ko soy me asandati. Dat mim kiratori, mim fika asani, mim kiratori, mim fika ataki. Inoshi sa de abob man do dat peno. Inoshi afidio sa de abob man ko do dat peno. Mi soru omelesi dat de madisi na criminelen. Apartheid disi abob alai anga criminelen. Maar dat verbaast me ook niet. Because de man basi bij de man bankrover. Crimineel ook toe. Dus de meeste voor de man achterbank. De man naar criminelen. Je don't denk je dat omdat je teke stonko naki beni Miranda. Dat je tapu beni Miranda mofu. Je don't denk dat omdat je teke pistool kon naki beni Miranda ne ede. Dat je beni Miranda dat je tapu beni Miranda mofu. A enige fasi. Fa ook tap mi mofu. Dat wabi fu teke wan goni. Dat je sutu mi ki. So namo u kan tap mi mofu. Yabi fu teke wan goni da i sutu mi ki. So namo i kan tap mi mofu. Maar je nom denk dat je omdat je kon teke stong van achter kon nak mi na mi baka ede da je tap mi mofu. Of je nom denk dat je sende familie fu kon bar mi dat mi nom go na skoutu, mi nom go gi atori na skoutu. Je nom denk dat je te yo do asan dat da je tap mi mofu. Na no mi otaki mi ti abo politiek. Na no mi ofal bravo aan politiek. Mi ne tak abra privé sani et cetera. Maar mi tak abra a politiek. Omdat we na criminelen en gewoon tapu musabi dat we na criminelen. Nou we eburu ya systeem.
Na wi e buria system, wanga fe ape tira kondre, mana de abop se du adot roko. Na de abop man e pot aporo roko. Na de abop e waka e desma. Na de abop e waka e intimidesma. Na de abop e waka e feti nangasma. Na de abop e waka e gisma mankeri. Ano de man fe ape du desandati. En dat we sabi. Dus lieve mensen, if you think dat je stempo to de man disi enke president de abop man disi, dan je moet sabi dat a kondreja a klari. A kondre disi a klari. De men niet na 500.000 hectare grond. Bravo, ik de men niet. Voor chai de man go potja binnenland. Terwijl bravo, as een bravo ja betaki. Je, mi wani de men niet ja. De men niet amukoya. Asem bravo ja. A 500.000, bijna 1,5 miljard hectare grond. Ama de basic ik de men niet. Da bravo disi. Da mai taki ena busi konde piking. Terwijl a heer busi konde fui ama e serie. No de 106. Go luku 106. 106. De mai seer alagi buitenlanders. Asem bravo disi. E seer a heer binnenland. Langu Kayana, vanaf Stoelmas eiland, Bakasei voor Stoelmas eiland, Sipaliwini, want ja piside e fado onder Sipaliwini. Bakasei voor Stoelmas eiland, komitite na Kayana, na Langu, Samakalio, Asem bravo disi, de dape, e seer a heer busi, die buitenlanders, dat de manoan samataki. Asem bravo disi de dape, e seer a heer, tapanawoni fui, de buitenlanders. Asem bravo dis de dape. E seer a heer busi konde fui. De buitenlanders. Bravo. Wabe sabitaki asoy gevaarlijk. Wabe sabitaki na soyu redimusu. Bravo. Wabe sabitaki yube o kondu de sandisi anga baka buba. Bravo. Ye kon da ye taki ya. Ikona gontapu fukoye epi den baka buba fukoye epi busikonde sama mana lei de sandat na fake na lei ikona gontapu fukon pina baka buba. Bravo. Ikona gontapu fukon ikona gontapu enke wan DDB wan satan ikona gontapu fukon pina baka buba fukon pina busikonde sama adat na you. Bravo. Mina ifele de abopers. Wis de man naki men astonami ede. Fringina doti. Nooit one day mina ifele de maya. En nooit one day mi otap mi mo fogi de maya. En daarom de man fu bep musabi. Mi soor de man fu bep ome leisi. An ni fope mi de aini politiek. A hey. If we vrede, dan mi no man du politiek sanangawi. If we vrede, dan mi no man du politiek sanangawi. Daarom umuluku de sanai frede a demandati musko if go na fesi. Luku ome slag me teke. Luku ome mankei me teke. Bep, wabi ayesi tok. Wabi ayesi ome mankei me kisi. Ome slag me teke. Daarom mi takanga de man fu bep mi soi de man ome lazy kadat. Opo ay luku. Mi taigi da sabina asem sani. Mi taigi da dikang asem sani. Opo ay luku. A politik. Ego dat imu luku sama wani en imu luku sama man en aini a politik wansani schaf af tak waman e abi 2 pos of waman e abi 3 pos of waman e abi 5 pos of waman e abi 4 pos asan dat no boom en asan de machine na beb dape ook toe o me mande na beb dape tama na 2 pos tama na 3 pos tama na 4 pos asan dat no boom. We taki bep na een eerlijk partij. Dus bep se even moet tapu anga asan dati. Bep se even moet stop anga asan dati. Waman efi de na wan post na post dat imu abi. Ma wawa e wani feifi post. Wawa e wani di post. Da wago aini regerete. Wago aini coalitie. Dat wan taki te wo kon aini coalitie. Da amani dati ogodo. Da amani dati okomo erg. Dus den bala fu beb umu tapu anga amani dati. Bika amani dati adedape tu.
A mani dati de dape dat wamang ewani disani, wamang ewani fosani, wamang ewani feifisani. Umu tapang a mani dat ja bep dape tu. Bikami shamani dat dape tu. En ano boom. Lieve mensen, mi kabataki. Utambung. Tot binnenkort weer. Om een journalist te tak nanga mi mo luku suma mo go. Futaki nanga ding. En nalik foutaki ba. Heer gorontapu sabi. Dat de man fu abop. De man play gewoon tap mi. De man be kon fu kon kier mi. Nanga bijna 100 man. Bijna 50 man. De man be kon fu kon kier mi. Poging tot moord. Poging tot. De man kon fu kon kier mi. En de man ook toe. De man be potwama ook toe. Loof money uit. 14.000, 15.000 euro. De man be potwama loof uit taki. Asma die e mezandel Miranda. Asma de voor Miranda. Ook is money. Dus de san dat in a so terugslag. En een man Gariman. Amanda streef na geweld man. Want Amanda streef be de bezig na asan dati. Sama de voor Miranda no. Ote wo voor Miranda. Ote wo go fal Miranda aan. Sama wo go feti anga Miranda. Gariman ko be do asan dati ook toe. Dus Gariman ko de inasan ook toe. Dus bijna alle de abops maar boemvoeren voor de abops maar de inasani. Want alle de abops maar zei je tek de foto e share. Sa e bowerk de foto dat e share. Dat want ik desma dat abi brudu ati. Desma dat abi takuru ati. En mino sapside de abops maar verbeter zo. Mino sapside de abops maar abi brudu ati zo. We ne si Yampanesi ne nego nanga 50 man of 100 man go feti anga Yampanesi. Hun die stanen nego nanga 50 man of 100 hun die stanen go feti nanga hun die stanen. Maar de aboppers die zie, de man ewani soort den basi bravo dat we den amachti en na we abi amachti. Dus dat den doma die zie, de man go nanga 50 bakaman, muizes en hoofdes, 50 voor de man, of 100 muizes en hoofdes, de man eteke. Dat de man go falwanta bakaman aan. Voor soy de tasa, maar dat lukuja sawe do. We fal bakaman aan. Dan na bunsani we do. Aboppers, na bunsani we do. De aboppers die se teke 50 bakaman, 100 bakaman, jukaman, muizes en hoofdes. De mij teken dat de mij go fal wanta bakaman aan. Wanta juka aan. Voor soy de tasma. De Japanezen gaan de hun stanen. Dat lukuja. Je lukuja. U fal Miranda aan. Of lukuja. U fal Pawisi aan. Nkuja saudanga Pawisi. Ja lukuja. U fal Miranda aan. Da abop. U denki dat desan dat na bunsani u de dape edu. U denki dat desan dat na bunsani u de dape du, abop. Alla den baka buba fa kondeja. Anga alla den blaka buba fa grontapu. Mi ebegui garantangi. U veroordeelt den handelingen voor den mandisi. U veroordeelt den handelingen voor den criminele DC. U veroordeelt den handelingen voor den criminele DC. U veroordeelt de handelingen voor den aboppersman DC. En nooit unomeke a fout stempel te den criminele DC. Enke president, lieve mensen. Mikabataki. Unomeke a fout nooit stempel te den criminele DC. Enke president. No zo akonde ja. Aboko. Mikabataki. Utambo mensen. One love. Groetjes. Bye. Even een paar mensen blokkeren hier. Misschien dat de kon val lastig ja. Maar mijn opie den 77. Misschien dat de kon val lastig ja. Maar mijn opie den antwoord.
Ik zal ze blokkeren. Oké, lieve mensen. Lieve mensen, groetjes. Groetjes, lieve mensen. Groetjes. One love, bye bye. Ik blokkeer want toe muizes en hoofden spoeien eventjes. Hoe hij pikken in zeven. Ja.